Ready? 1, 2, 3. Start. 훈련어 꺾으면 강나이롭노 카본 꼭투기 함각마게 클로마야파로 저강아이 동아이롭노 비니 ang kasya mekhu kangani bari o gagawa ma paikya tamo ko gangani hingkangke tini ang kanaka tini tiaya katni ram thakur kolego jepoi tongai charai borok khorok tam borok ni uklogo tika buk tok klaiga kahini ang kanaka ke borok ni ID card do sharing aga kha and plus khorok ni sago hingkai borok buk tok bok klaiga kahini ang kanama ni bagay tini ora ani gano tongo ani logio optom yango tongo rahul borok ano logi ngani bagay borok phaimani bagay borok no bang pai kwe hambai maru pulang ang obono khanamu songo ang tini oro TWF enggeya diploma tha enggeya khoraka tipragak enggei okok no sanamu songo tangi tini boro ren khrengi tongai ro kolego ko knowledge gain khainani bagay sikhango 게가고 지금 뿌리나니 바리 탕고는 그나니 바리 탕이 동만이 가고 땅이 아가고 부터 클라이각나니나 안 땅이 아가 target diplomata 하니 그플라각나니나 diplomata 하니 티 그발로 흐작가동 나 아이디카고 흐작가동 안 게 아이디카 샥나이로 버거 케 카보니 코모타 에버 카보니 라이가 다디 각만이 비신티 버거 티나 아이디카고 샥나니나 ang obono sangamu khungo ke joko ngai tongai rokno ang obono koingamu khungo phaidi joko no palbak kha khai borok no logi ro layan tami hemale borok kini phayong tini borok ani nok ni phayong ya phano otukwa hasani joko ni phayong kini borok jeng khorokka ke khorokno logi ri ya hanke khorokka ke khorokno jeng chubaya hanke jeng teibo tolak kaluk sinai ani moke boyni opinion ang khaimia ani opinion ang obong khaimano jeng khorokka ke khorokka yak romoi yak ribaksa ke himnani bari jeng lama funukna nangsinai te ani jokon sentiment nangmani bubag lano ka jeng jeni godfather plus jeni matai heke jeng nogo bubag lano khuduse borok oba haike bubag lani fokno he de dar oba haike unrespected borok khaka borok khaba khao khaka borok aku khao manka because bong yago power and position tongmani bagay power and position gnang rok ba borok ba ke bok respect ngani kren boni sabe educated ni khangamani haipunu borok kini bahai kini habobag rano ma haike yakimung khaba bahai khorokka charai pori tongai fourth semester borok pori tongai rokno borok khini ani sabe guide thai klangan se gorkar ge gago guide thai klangan angma gago bahai ke borok book to klai mobile lokseri khapra ro ri ro ka ID card lokseri narka obo ko kono quality role kre obo hai ke khini ya phai khapra ngani kono mistake kre abo bo just kini floating juno je woman script no ti borok dol kissing dol kok salai tongmani bagay o gago principally permission nangai pu obo kono kaisa kok dangni mangka dol by dol kok salai ngani ti principally permission nangai aro ani ko women script ni kok phang khai mangka ani TIF ni kok phang khai mangka ani YTF ni kok phang khai mangka and obo hai ke je borok ko dol ki bisingo phang khijak kre aboni bagay anjo ko pori tongai ani khai khak kalai ani khai kusugok nam obono koingamu khungo baka sigi mokol fiok sigi jini dofa kamai tongkha jeng reng khang thaniyo bo jeng mo hai khaijago to aro kala baga tongkhani bo jeng rom pla sampura khlaijago baga haki thangai go ki bisingo bo jeng buk to khlaijago jeng te bufu fiok gak sinai khoroksa ke khoroksa tumuk khoram ti sali yanke jeng oba hai jeng siring khai belai ran sawi kthi klai thangma hai jeng ki prasa klai thangbai sinai tabu ka klai khudi hini angcho kono sanamu khungo jeng ha bubagra jeng logi rei tongo jeng ha bubagra tongkhat no jok ni mokol fiok sigi haini bari angcho ko nai tongai rok nang obongo koinamu khungo teisa phaidi jok no palbaksa khai o TIF ni jeni mangai songno phaidi jeng logi ngai borok ki problem kamung khanang thai jeng boni college thangai boni college thangai jeng principal beko khalai boni teacher beko khalai borok angte kaisa khangaka borok teacher rok no inform khaijapu teacher rok no inform khaimani bisingo borok kam khajaka noni borok no biang kamai khanga abo khang khaimia khorokka teacher ni bo bahai ma hai ko khaimang ba
Jagai to kita ni kali bufu thangba. Jafu cái problem mo afro no thangbo. Problem kali hinggang cái thanya. Hingga ngan agago sebo klai tongo. Ngan as a teacher ngan agago kamong kai tongo. That means you should know something that bokok agago kamong ngami no they have come over to you. Kamong ngamo ni bagi no bokok ni no fail. Kamong nganya cái fail la kamong nang bahagi no ni bokok biang kamai kanga. Abo kan kai miang ni kanga ngang kaba. Hingga o jagai go kini. Bus kango college thanga ni bagi. Bokok kage thangak no. Bokok ni sabu kiri mat tong ma bokok kini thanga ya. Hingga kamong ngai bongi future kamong sinai. Bang future mangago nga hap sinai nga ble. Oba hai keno toga khak legate chente bo toga klegi tongkha. Hai ni bagi anjok kono no koyo hai di palba sa khai logi lai nai. Bunai rok le sabo. Bungai rok hanggang ge everything ni gun kok ni chung khai mangkha. And a college ko Politonia bo sakani bo khorok ka public no tu pai bo oba hai ke damok somo khani khana ka. Pati muno je principal ngabo saimai ne rok chawta ngai sung khanamani bo kisas khorong nei ga thapra rok rija kha ngai kubun hol no go talang hui to ne ja gorok nei nga pati muno principal rok borok saimai ne rok chawa bo joti kuwi abo khanamani bisingba angbong ma hai nangni khanao principal ko saimai ya ko ande bo tanga principal nang kang kha bo ka college ko ka rok na ni bari to bo principal ni chong ni kha bini college student ta mangi tong khabok to mong abo saimai ang ga nichoi bini uklugo kono mungsa tong bini uklugo chebo tong bo ya ka lok nai hani bagi to principal ni bo kinga ba hake akwak thase bini bo kuni kop ang khoi yoi bo abo hake tongi tongo anga ang nichoi ani dorkar tongu ani school ni student eba ani college pori tongi chagai ko tamo problem mangi tong khaban saimai nga ani odikar tongu ga bo si siapu Bukan itu saimia kuget bini kalau itu kamu di tongkang. That means bini ada kuno discipline today. Aro jokna power by mang secure lewi tongwa hai sibila a kalau itu pori nai ro. Oba hai hendak kecil ni bus kamu je admission nai ro. Bong le oba kata mang nai. Bong ke bok kelajak nai. Hendak cing oba ni bagi no ko sing ke tongkang ini ya. Korang mati sangai. Pati umbo di nama. Pati mongan katini. Tini fungi ero ke baro karuni bisingo umbu ini kanau. Angkor busuk busaka. Bukat na hindi khorok ni borok lodiwo tongmani khorok ka hanggang ke ko mobile lo sheri na gabe mobile shat mani bisingo bo beni mobile lo habi naita aro bubat gani foki bok mukha hai ni babe borok target khaya ka tipramot ka party khayo tipramot ni ti borok ko sanani phayo chagai bok ko bubat gana hamgari no bubat gani foki tongi and abo simia bongi TISF ni hanggang bang ke bama organization ni kata WhatsApp group kang mani aro ni hoi ke babo lab ni mathanga bo domo gumani babe Khara busuk bro ke tomo. bo hardly 5 to 6 gong ang nai ka ni phaisin te tabo ka college ni principal no tam kok kasar bung eba tam message tong nai college ni principal no ani phasin tiang obo no ko kana mu funga jaga student ko knowledge gain khaina thangma jaga a jaga totally violence ta unthun violence to stop khaina ngangai you have to stop the violence ei violence ka আমরা অনুভব করতে চাই এই violence আমরা stop করতে হবে যদি जों খায়া হাঙ্গানে जोंকে বস কাঙ্গ চবা অংখনানি বাগে जों তিয়ার তঙ্গু आंटिनी खवका बरेनि से अक साइमान हुंकांके आनि उक्लोबो केबो बरेनि फान बासाइ फाइनाय जेफो बरेनि फान बासाने आफो अ प्रिन्सिपल अवस्था का मंगाय बवान सबै गानाय सेबो बरेनि फान सिमिया बुबार गानि सेंक्रा वाइटीएफ टीआईएसएल लगियो तंगु थिनि टिप्रासारो मंखा सिलिया फानो बाजार हाति खाय चाना रंगलिया फानो আমরা এখন জানি হ্যাঁ আমরা এখন করতে হবে আমরা অবশ্যই করব অকবরকতমুং সাইমা খাচি টিপ্রাসা রুবো রংখা তাবুটিবো টিপ্রাসা আখো বুকवा करिथा टिप्रासा केबो एडपेनलिबि चॉकलेट बाय बैग ऑफ गारि तंगाय अ टिप्रासा करिथा ताबो चिनि टिप्रासा ताबो सिका बुक दिन चिन टिप्रासा क्लेबि तंगमानि बारि तांनि क्लेथा चिनि टिप्रासा बनि उक्लोबो केबो फरांति सानानि बारि चिनो लगि दिने करि तंगमानि बारि किन्तु तिनि चिनि बुबा ला तंगमानि बारि चिनि टिप्रासा रो जकुनो खासिवि फाइका